Explosión en una gasolinera de Roma. El alcalde de la capital italiana informó el viernes que una treintena de personas resultaron heridas, en su mayoría de levedad. La detonación se escuchó en toda la ciudad y en internet circulan numerosos videos en los que se puede ver una columna de humo negro en el lugar del incidente en el este de la capital. El siniestro se habría visto originado por una fuga de gas en el momento en que un camión cisterna llenaba los depósitos. El director de un centro deportivo cercano, del que fueron evacuados unos 15 niños, afirmó que el primer incendio se produjo sobre las 7:30 de la mañana y aseguró que se evitó por poco una catástrofe, ya que una hora después se esperaba la llegada de decenas de niños para un campamento de verano. La policía acordonó la zona cercana a la explosión para permitir a los bomberos trabajar y evacuó otros 2 edificios cercanos.